Ki ngā take hākinakina e te iwi, otirā ki te whutupōro. 54 hingatanga karapipiti o te kapa Ngāti Porou East Coast i ngā tau tata nei. Engari i tēnei tau kua whai wāhi rātou ki te whiringa toa o te whakataetae Lochore Cup. Kei ngā tōpito katoa o te motu ētahi o ngā kaitākaro e noho marara ana, ā, he uaua kia tae atu rātou ki ngā haratau me ngā kēmu, inā koa rā i ētahi wā ka whakakorengia he rerenga, I ētahi wā anō ka katia he huarahi. Kia ahatia, kua hono mai tētahi o ngā apataki o te kapa, a Ngarimu Parata ki te korero mō tēnei tākaro nui taioreore āpōpō. Ngarimu, tēnā anō rā koe e te hoa, hoki mai anō rā ki te pae kōrero o te karere. Tēnā koe te manahau, otirā tēnā koutou e whakarongo mai na, mātakitaki mai na. E hoa, kua hoko koe i tō tikiti ki tēnei kēmu nui āpōpō, kei roto rānei koe i te pouaka pakihi, te corporate box ki Whakarua Park? Hei, ko au pea kei te kēti, ko au kei te kēti te whaka, te kohikohi i ngā moni mō te hunga e uru mai ana. Hoi, nau, ka wātea au te rere mai, hoi, i āhua moata mai taku rere ki Tūranga, i rere mai au ki konei i te ahiahi o Tānehi, ā, kua, Kai Turanga i tēnei wā whakariterite ā hei āpōpō ko ko takahi atu te te huarahi ki roto o Rōtōrea ki te pāka o Whakarua. Ki ō whakaaro ka kī pohapoha nei te papa tākaro i te tini o Ngāti Porou e tautoko ana i te kapa? Tokohia ka tae atu? E ka ka mōhio, nō te mea tāku, tāku, e whakapae ana au ka tino kī pai te, e, kāre pau te tangata atu ki roto ki te pāka o Whakarua hei āpōpō, kua kī pai te, te whare, i runga anō hoki i te āhuatanga, ā, hei te Rātapu hoki te kēmu, hei te Rātapu, hei te tahi karaka, ā, i runga i ngā whakahaere o Sky, ka whakapāhotia e Sky hei te rima meneti pā i te tahi karaka i te, i te Rātapu, ā, hoi, kei te whakahaeretia te, te, te hui whakanui i te 100 tau o te karapu o Ruatoria City i Te Pākoa Whakarua i te roto i te whare o Uepōhatu i taua rā tonu, nō reira kua whakawāteatia, kua rāhuitia tētahi wāhi nui o te ūnga waka mō ngā, mō ā tātou manihiri o te puku o Waitaha, kia wātea ai rātou te haramai te, te māhorahora ai tā rātou haramai te noho, ko te rahinga atu o Ngāti Porou, ā, kua haere mātou te taraiwa haere i runga i te pātītī e te mātakitaki haere i roto, i runga rānei i ō mātou taraka. Whū, e rā nui taioreore kei te haere ake a Te Rā Tapu e hoa, kare kore e mohi ana hoki koe ki ngā kōrero mō te uaua ki ētahi kaitākaro kia hoki rātou ki roto o Ngāti Porou ki ngā kēmu nui nei. Pēhea te nui o tēnei raruraru mō ētahi o ngā kaitākaro, ki tō mōhio? Kua kite atu au tētahi o ngā, tētahi o mātou toa i roto i tēnei tau, ko Joe Royal, kei pou mua te autaiara. Kāti, ko Joe Royal te tama tēnā, Mārama Royal, ko ia te heamana o te rūnanga o te, o Ngāti Whātua Ōrākei. Me tāna, kua wātea mai, kua whai tīkiti ia te rere mai, heoi, ko tana māharahara nui te wāhā ki tana whānau, te rere mai ki roto o Tūranga, te haere mai ki roto o Ngāti Porou te tautoko ake i a ia. Ā, nā reira ka puta i a ia tētahi tono i runga i te ipurangi ki te, ki a Ara Raurangi Aotearoa, tēnā whakaritea mai anō he waka rererangi hei hari atu i ngā tāngata ki Tūranga, whakaritea anō mai he waka rererangi hei whakahoki atu i ngā tāngata atu ki, atu i Tūranga ki Pōneke, ki, ki Ākarana rānei. Ā, whakaaetia mai e, e, e Ara Raurangi Aotearoa, nō reira tēnā koe e Air New Zealand, ehara i te mea whakaūtia e rātou he, he, he waka rererangi hou, engari ko te waka rererangi whakarite e mua atu kua, he mea, kua, he mea kaitā kē atu ināianei kia, kia nui ake, kia tokomaha kē atu ngā tāngata ka hou atu. Koia tētahi, ko ētahi e rere mai ana i Tāmaki, ko ētahi me taraiwa mai i, i roto o Ngāti Kahungunu, ā, Ka mutu, kei te, kei te māharahara au nō te, nō te tokoiti haere o ngā waka rererangi e rērere haere ana, me te kino hoki o ngā rori. Ahakoa i toi a Rob Ruha mā i te, i te whakataetae APRA i te, i te Tūrei, te, te waiata 35, hika, kino hoki te, ngā, ngā, ngā rori o te 35. Ā, nō reira, e, ko te tūmanako ia, ā, ā, ka pai te tae atu me te hoki atu a ngā iwi ka whakaeke ki runga o te pāka o Whakarua, ā, hei te Rātapu ki te mātakitaki i te kēmu, ā, Tūpono ia a katoa a Ngāti Porou. Kare e kore, e hoa, kare e kore. E, e, me taku mōhio, kei te whakahaerehia hoki te whakataetae kapa haka o, o ngā tamararo hei ēnei rangi whakatā nei. Āe rānei e tukituki ana ēnei kaupapa e rua, ā, ka mutu mēnā e tuki ana, ka pēhea nei tā koutou mātakitaki i ngā kaupapa e rua i te, i te rā kotahi, i te wā kotahi rānei? Ā, āe, ka, ka, ka whakatūria tērā kaupapa, te kaupapa o te Tamararo. Ā, ka mutu, i runga i tētahi, i te inoi a te mokopuna a Ngoi Pēwhairangi kia hari atu ngā taonga i whakawhiwhia ki a Ngoi, ki a Tuini i te pō o te Tūrei, ā, hei, hei taonga whakarākei i te atamira o te Tamararo hei te Rātapu. Ā, hoi, ā, ka mihi atu au ki ngā iwi o Tūranga, ngā kapa haka o Tūranga. Ā, ko tā rātou kī ake, ā, waiho mā ngā, ngā kapa haka o Ngāti Porou, a Whāngārā, a Te Hokowhitu-atu, a Hikurangi, ki a rātou te ata, kia wātea ai rātou te mutu, makere mai i te atamira e heke ki roto i ā rātou waka te taraiwa ki rō tōrea te mātakitaki, ā, ka mutu ko ngā kapa haka o Tūranga, ā, ko rātou hei, hei, hei rakaraka ake, hei whakatutuki te wāhanga ki te Tamararo. Nō reira, ā, me mihi ki kā, kā, kāti ki ngā iwi o Tūranga, o, o Hauiti i, i whakaae mai, ā, i manaaki mai i a mātou. E hoa, tō mana nui ki te marae o te motu. Āe rānei ka toa a Ngāti Porou, East Coast, he aha hoki ngā tatau i roto i tēnei whiringa toa āpōpō, ā, ā te Rātapu? E, me, me mea tangata pitipiti au na. Ā, tā, e, kua, kua, kua mea atu, e, ka toa a Ngāti Porou, ā, East Coast, mā te 13 piro. A tērā wiki ka whakapā atu anō ki a koe e hoa, kia, kia kite ai uh, te motu mēnā rā, ai rānei he matakite a Ngarimu, he aha rānei. Kore take noa iho nei. E re, kia pai tō mātakitaki atu i a Ngāti Porou e hoa, me te nui o te tautoko a te katoa i a koutou o Ngāti Porou East Coast, ko te tūmanako kia eke panuku, kia eke Tangaroa koutou a te Rātapu. E mihi ana ki a koe e te tuakana, Ngarimu, tēnā koe e hoa. Tēnā koe, tēnā koutou.